naising tongma. Sal tini kha kamani kiphil kha naising tongma. Sal tini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwi kha thansa wng manyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwi kha thansa wng manyani. Hayung guru muru jora sak selai phuru. Hayung guru muru jora sak selai phuru. Achai kha bosongo nwng mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram, Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Kiphil kha naising tongma. Sal tini kha kamani. Mwkhang kwrwi kha, bumung kwrwi kha, tong. Chwng Central TWF rok chwng celebration khlai mankha. Moni bagwi belai kheno chwng tini tongthok laijak, chini Central ni rok tei aboni logi logi o tini chini sara Tripura ni 28 ta ADC constitution block ni chwng chini kwtal block president rokno chwng borokno felicitation bo chwng rwi mankha. Bishes khe chwng Bubagrani tini achaimani sal, tini 184 rajani bisingo Bubagra wngkha 86 nama raja. Bo tini bini achaimani sal, mane 4th July 1978 o bo achaimani. Bini 47 bosor bo tini purno wngkha. Khanani simi hwnkha hwnkhe bo 48 yapri rwnai, amo khe bo half century ni kai tongkha chini Bubagra. Hai diba? Amo bagwi chwng belai kheno tongthogo, Bubagra bo tini aswk jora ayuk logwi tongmani bagwi belai Kaitor tei bono hamari khlai thung, chuba thung. Bo chini Tiprasa no thansa ni bisingtwi khe, bo thansa khlaimani bisingtwi, obo khe chwng Tiprasa rok tini sara Tripura o chwng TWF, YTF, Tipra Motha joto miliwi Bubagra achaimani twinai kwbangma jani ja samung khlainai khe bo hamya chaya no ri oko ri baglaio, bo phol phokla baglaio, ba kebo chwrai rokno, student rokno mane pencil khata baglaio. Obo haini bisingtwi khe cake ralaimani bisingtwi khe Bubagra ni achaimani salno tini 4th July 2025 sal tini palaijagwi tongo sara Tripura o. Aboni bagwi belai kheno chwng hambai ma rwo chini Bubagra. Obo hai khe bo chini 186 number raja wngwi chini Tiprasa no chwng phiyokjaknani lama bo khlai tongo, chaitogwi tongo. Tei bishes khe bo je bini accord himani bo obono chwngno sao, tei tinta mas ma norok wait khlai di hinwi nai. Asa khlaio Kaitor chwngno chubanai, Bubagrani bisingtwi chini dopha mwthangjaknai, chini elembago rogo chwng nugo, chini Bible rogo bo. Obo hai khe Israel dopharok jokhon kwmai tongphuru, borok jokhon oroi poroi wng tongphuru, Kaitor chini Moses songrok hai, Joshua songrok hai, obo hai khe Daniel songrok hai, obo hai khe chongwi rohormani bisingtwi ang khe kha khlaio. Chini Bubagra obo hai kheno bo mane phaikha. Even chwng before 5 years chwng Rajbari rogo thangwi chwng suri laima bo tongo. Abo hai khe je chini o Tiprasa dopha chwng mane koboljagwi chwng refugee, mane bishes khe illegal migrant rok bai chwng mane koboljagwi tabuk chwng koborno bwkhak thangwi tongo. Ek somoi no 1960 rogo chwng majority tongmani chini Tiprasa dopha do. Kintu chwng tabuk naina khe 1971 o hwnkha hwnkhe jokhon Indira Modi chukti o Bangladesh jokhon sadin Bangla khaio judo rok o. Abo hai khe chini oro 15 lokho aphuru soronarthi tongphaikha chini Tripura hasteo. Hwnkhe tei Poschim Bongo tongo aphuru prai 2 lokho, 2 koti moto, Assam o tongo 6 lokho, ba hwnkhe Meghalaya tongo aphuru 3 lokho. Kintu bebak onyanno state ni hwnkhe return khe twlangkha. Chini Tripura rajyo, Tripura rajyo wngkha tamo wngkha, 15 lokho je refugee phaimani, aphuru tamo khlaikha borok phirok khe twlang haiphano teisa borok aro rang puisa no hwnwi kiphilwi phaibaikha. Even borok jati gusti rogo borok amaikhe hapsonwi tongwi chini Tiprasa rok chwng aphuru hwnkhe chwng 1960 o se chwng jehetu majority, 1971 hwnkhe chwng ekdom chwng aphuru khe minority wng thangkha. Tamokhe minority khe minority wngwi chwng microscope wngwi nai chwng tabuk chini Tiprasa komorna bwkhak phai. Abono khe bubagra o Tiprasa dophano mwthangnani phiyoknani bagwi bo tini swmai tangwi phaijak, bo bini saktharwi bini pocket ni rangno bo rwui. Obo hai khe chwng tini ADC haphang chwng tini 18ta seat chwng dokhol khlai tabuk chwng chini ADC haphang chini Tipra Motha chwng tabuk dokhol khlai tongo, prosason khlai tongo. Aboni bisingtwi tabuk chwng nukha chini kwbangma chini bokta rok sai thangkha. 13 jon je chini MLA je manmani chini 2023 o ekmatro bubagrani thansani marini bisingtwi abo somoi wngo. Aboni bagwi tini bubagra boni tini bini achaimani salno chwng kwbangma chini resource person no kwbangma chwng kok khwnalaikha, salaikha. Amo bagwi ang sana muchungo bubagra ayuk logwi tongthung, bini tini happy birthday sara Tripura ba sara world o tini mane tamni sanai observe khlaijagwi tongo, chwngbo observation khlai tongo, chwngbo palilai tongo. Abagwi belai kheno chwng tongthoklaijak. Abagwi tini oro chwng bwrwi rok motamuti ang kha khlaio, chwng ang 100 ba 150 rok omo haino chwng 150 ni upor chwng bwrwi rok tini oro chwng gathering wngwi mankha chini TW rok. Abagwi ang oro tini ekjon TW ni Central Committee ni Vice President wngwi tei oro tini convener wngwi nai ang belai kheno tongthogo, belai kheno Kaitorno hambai maro tei bubagrano hambai rwo, bubagra ayuk rw thung. Aswkno hambai.